vun eiser Säit aus e Merci un de Kolleg Marc Hansen als Rapporteur. Ech mengen, deen och als President vun der Finanzkommissioun, muss e fairerweis soen, sech relativ séier an déi ganz komplex Matière ageschafft huet. Deen Accord, dee mer haut hei zur Diskussioun stellen an zur Ofstëmmung kréien, ass en Accord, deen d'Regierung erlaabt, dem Fonds monétaire international, dem FMI, e Prêt an Héicht vun 2,06 Milliarden ze accordéieren. Ech brauch net méi op d'Prozeduren anzegoen, dat huet de Rapporteur gemeet an dat huet och am Kader vun der Lutte géint d'Wirtschafts a Finanzkris ass am Fong déi Décisioun geholl ginn. Mäi Parteikolleg Fernand Kartheiser hat och duerfir den 20 Dezember 2011, zum Zäitpunkt wou dat diskutéiert an decidéiert ginn ass, eng Question parlementaire gestallt, wou en eng ganz Rei vu Froen am Detail gefrot huet an och deemools déi Äntwert kritt. Ech wëll mech hei an deene 5 Minutte kuerz op zwee Punkte befaassen. Dat eent, dat sinn d'Quote-parten, déi Lëtzebuerg an de Fong muss bezuelen. Mir hunn dat och an der Kommissioun diskutéiert an de Rapporteur huet och dat hei opgezielt, nämlech datt Lëtzebuerg, wann een dat a Prozenter kuckt, mat 0,277 Prozent dorunner participéiert. Ënner Prozenter stellt ee sech doranner net esou genau an esou villes vir, mee wann een dat emol an Euroen ëmrechent an et kuckt een, wat pro Kapp hei zu Lëtzebuerg dann doranner bezuelt gëtt, wat den déi 2,06 Milliarden ausmaachen am Fall wou se giffe gezu ginn, Da giff hei zu Lëtzebuerg pro Awunner 3.836 Euro giff dat ausmaache bei enger Populatioun vu 537.000, also 3.836 Euro 30 Euro pro Kapp. D'Belsch wieren déi Zweet mat 800. 95 Euro, d'Hollänner mat 811, Éisträich 715, Finnland 693, Malta 660, Zypern 554, Däitschland 506. Also Lëtzebuerg läit 7, 8 Mol pro Kapp méi wéi Däitschland pro Kapp an de Fong abezuelt. An eis franséisch Noperen dinn eis jo ëmmer winst der Finanzplaz vill kritiséieren. An d'Finanzplaz ass jo ee vun de Faktoren, firwat datt mer hei musse méi héich bezuelen, bezuele 479 Euro pro Kapp. An da geet dat esou viru erof bis op d'Slowakei, déi ënne läit mat 288. D'Moyenne läit bäi 492 a wéi gesot Lëtzebuerg bäi 3.836 Euro pro Kapp. Här President, mir hunn duerfir eng Motioun preparéiert, wou ech de Kollege vun de lénke Groupe politique eng leschte Kéier Merci soen, well mer an Zukunft déi Ënnerschrëften net méi brauchen, fir datt d'Recevabilitéit kënnt, hunn ech eng Motioun deponéiert, wou mer verlaangen, datt d'Regierung soll op dem zoustänne Niveau nei Négociatiounen opzehuelen, fir de Schlëssel, wat d'Lëtzebuerger Participatioun ass, fir deen ze iwwerschaffen an deem Sënn, fir datt Lëtzebuerg net méi esou vill muss pro Kapp Bierger an dee Fong abezuelen, wéi dat och bei aneren internationalen Engagementer ass, wou Lëtzebuerg bei wäitem iwwer deem läit, wat déi aner Länner bezuelen. En zweete Punkt, op deem ech wëllt opmierksam man, och wann hei gesot gëtt, datt en déi 2,06 Milliarde mat grousser Wahrscheinlechkeet net wäerte gezunn ginn an datt d'Lafdauer am Prinzip op véier Joer limitéiert ass, muss een awer wëssen, datt mer als Land en Engagement geholl hu vun zwou Milliarden a mir hu virun annerhalleft Joer hei am Parlament och en Engagement geholl am Kader vum ESM, wou mer och Garantië ginn hu vun 1,7 Milliarden. Dat heescht, mer mussen also wëssen, datt mer als Lëtzebuerg 3,7 Milliarden Engagementer hu wou mer hoffen, datt déi net gezu ginn. Mee wa se gezu ginn, hu mir praktesch keen Afloss op d'Décisioun, mee mer mussen dat, wat op aneren Niveauen décidéiert gëtt, musse mir dann hei exekutéieren. Dorunner giff sech dann och näischt änneren, datt dat, wat d'öffentlech Schold ubelaangt, net giff berücksichtegt ginn, laut de Sec 95 Kritären, wat am Fong och eng gelunge Strategie ass, well mer an Europa gi sech ëmmer eens, wa Gelder fir Europa an esou musse geléint ginn. Da spillen se am Sec 95 keng Roll, a wann ee se fir national Politik hëlt, da gi se berücksichtegt. Här President, ech hätt nach een, zwee Punkten, mee ech loossen déi ewech, well ech mech awer wëll un déi nei Riedezäit halen. Ech wëll just soen, datt d'ADR prinzipiell d'accord ass, datt Lëtzebuerg participéiert um FMI. Mir hunn och an der Kommissioun eisen Accord ginn, datt mer sollen déi Sue ginn. Mir wëllen awer opgrond vun deene Chifferen, déi ech elo grad genannt hunn, wat d'Quote-parten ubelaangt, hu mer eng Motioun deponéiert a mer maachen eis Zoustëmmung ofhängig, ob déi Motioun ugeholl gëtt oder net. Merci.